bahan dan alat yang kalian butuhkan itu adalah Oke. Maaf ya, ada yang lainnya. Iya. Yang pasti pertama bahan dan alatnya itu adalah wadah, Pengaduk, loks, takaran, air ini air, ya. Foam. Foam lagi juga. ya, fox, ya ini Kita pakai langsung semua. dan lain-lain ya, dan kita gabung gitu ya, kita bikin. Oke. And Langsung semua. let's get started. Oke, jadi yang pertama kita harus masukkan lem foxnya. Ini kayak kita bakal upload di video di channel dia juga, nanti ada kayaknya di channel Tapi aku cuma pakai 2 sendok. Ya, nanti kalian bisa lihat sendiri di channel dia. Dan di sini bakal semua Linknya nanti kita taruh di description box below the grass. Mana ya? Wow, tinggal dikit nih. Wow, dikit banget nih. Ternyata. Itu dong, tolongin. Pakai spatula ituin. Oke. And then tambahkan terus sampai habis. Terserah kalian sih, tapi kita mau pakainya semuanya gitu. Sebenarnya ini nggak semua. Karena kemarin kita bikin. Ya, sama tadi juga. Oke, yang terakhir. Oke, kita udah. Next kita akan menambahkan. Sorry guys. Yang nggak jelas. Oke. My gosh. Yang pertama kita itu pasti tambah Kan. Oke. Foam. kita ngaduk ya. Masih dipedulikan. Tambahkan apa namanya? Biore. Oke. Kayak aku mau tambahin Biore. Nih, Ya, biore. udah habis. Ini biore kan? foam. Bukan biore. Oke. Taruh. Emang Cici kira sabun biore. Kocok lagi. Udah agak mau habis gitu. Dan kita tambahin biore. Biasa. Biore. Taruh. Dah. Itu kita tambahin. Yang penting kita tambahin biore atau enggak tambahin Instan. ini soalnya sih udah cukup. Biore ini nih yang namanya biore. Loks maksudnya. Kita sukanya sebenarnya biore. Silakan diaduk. Kasih Bu. Gitu kita mau bikin sama jadi gede. Kamu aduk lama banget sih. Coming Kamu necessary akan.
Na DJ Joe R as I bring the boys out. Tahu lah. Girls bring the boys out. Girls bring the boys out. Oke. Aku menang. Ini kayak slime gitu. Ini sebenarnya medium gitu nanti pasti hasilnya. Karena dia cuma dikasih setengah lem fox. Gak semua. Tambahkan lagi. Aduk. Kayak orang gila itu yang ada Alilas itu. Tambahin sedikit, ini yang terakhir kayaknya. Oke, nanti sisanya nanti yang lainnya tinggal diaduk-aduk saja, nanti juga jadi. Oke, video first making slime itu karena ada yang request di sekolah aku. Dan aku request. Jadi makanya aku videoin. Ini aku minta Dia kayak marah-marah suruh aku bikin slime. Suruh aku bikin. Oke. So, ini juga lumayan big. akhirnya dikasih. Oke. Kita skip dulu ya. Sampai jadi. Solusi. Oh ya, solusi pertama. Ya, masukin. Oke guys, jadi Kita segini. tinggal tambahin lagi. Ya sih, tapi terserah. Dan yap guys, jadi ini adalah tutorial slime aku. Dan hasilnya bukan ini hasilnya. Jadi yang tadi itu Cek, hasilnya. ambilin air dong. Iya. Ini ya, bagi yang suka jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Dan jangan lupa follow IG aku. Nanti aku taruh di description. And see you guys next time. Bye-bye. Bye. Bye. Bye.